Aññí óilam de Muhammad Rofik, añár peicor nam óilde The Arkan News. Óibo aziya foóila cór mazé ekkán añára, ziyán niki Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununi Ataullah sáheb asé, ibár hóbor loiyóre becá-becí manúic ókkol confuse ói zargói, báfonot fori zargói. E manúice onorá confuse noóiyo, onorá confuse ónor duara maincór demak lori zaibógói. Onorá demak lari nofélaiyó, hás goríyoré ham ekkán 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 ói aibó. Onorá dua goró becá-becí. Onorár duar duara, zodi onorá dua goijjó de óile, onorár duar duara Allah pak Robbul Alomine íbayó sóiyi manúic ódde óile Allaye hámaka íbaré ki goríbo? Ekdin né ekdin bair goríbo, neelaibó. Tar aññí edde onottú eén ham hoçá óigil goi de, eén, edún ham hoóñtte gorí de añára ekkán gom hotá, gom zinícor mazé añára gurutto di nofarí. Zedún niki añára zaga bozagar mazé e mobáil loi loiyóre zedún hóraf hamor mazé mubtola ói zargói, íin nogorí añára zodi ke, beggúne zodi ke mogfirotor dua magitam, éilla cáñza, ze honó musolman báiyain ókkol cáñza far, e cáñzat maárum ói zaibólla, e dóronor añára ham goríbolla bóli añára cesta fikir nogorí, añára cúdu hóbor, hóbor, hóbor hoi hoi mori zaigói.